Hello, may buntag pangga murag dugay-dugay naman nga wala ta nakagama og boneless danggit nya karon na pay bonus mag-boneless pud ta og keto. So before ta magsugod og debone ani pangga atong i-ready ang atong sharp knife, ang sangkalan nya kinahanglan careful ta sa paggamit aning kutsilyo kay one wrong move aw alams na. Maong mag-amping jud ta no labi na og mga dagko nga klase sa isda sama aning keto nga grabe pagkagahi jud sa ulo. Pagkahuman og paka sa iyang ulo pangga diretso dayon nato tangtang ang iyang tinae nya dito na pod sa pika side mao na pod ang atong i-separate sa iyang buko. Dali ra ni kaayo mahuman unlike bangus nga grabe jud kakuti kung imong i-boneless. Just repeat the process pangga antud nga mahuman ang tanang isda. Human na tag-debone og makita jud ninyo nga baga ang unod aning mga isda kay kuha man gud ni sa bungsod maong mga tambok nya karon ato na ning gibutangan og gamay ra siya nga asin aron dili mo parat. Pero kung ikaw maoy mo gama aw ikaw jud maoy magbuot pero para nako mas nindot ning tab-ang kay makapagusto ta kung unsay gusto nato nga sawsawan, di ba? Ato lang ning ibabad nya ato na lang pud limpyuhan tangtangon nato ang itom-itom nga part diri sa iyang tiyan nya ang iyang atay. Always make sure nga matangtang jud nato ang atay kay mao ni hinungdan nga langawon unya mubaho kung dili matapat sa init. Human natog limpyo ato ni siyang ibalhin diri sa pikas tubig dagat. Mao tay magsilbi nga last banlaw niya kay nakita man ninyo nga ang tubig dagat dito sa pikas palanggana is color black na siya tungod to sa itom-itom nga part sa iyang tiyan. Nya basta ingon ato na ang mata sa isda pangga mao toy palatandaan nga na-absorb na sa isda ang atong gibutang nga asin. Unya kadtong kitong kay baga-baga man murag dugay jud siya mauga maong atong gitangtangan ug hasang. So karon na nata diri sa pagbulad process no kinahanglan naka-organize ug dili sila magtanday-tanday kay aron nindot sa pananaw sa mga iring. Charot lang bitaw kinahanglan na sila space sa usag-usa kay aron mainitan jud ang tanang part sa isda. So while nagbulad ta dili pud ta magpainit no. Mangita jud tag lugar nga landong dili ta mo diretso og bulad pud dito sa init kay basig wala pa nauga ang bunlis kita maoy naunag kauga. Ya karon nahuman naman jud tag bulad o di ba kagwapa kaayo sa atong gigama nga boneless danggit og keto. Lami jud kaayo ni kay presko ang atong gidibon nya matapat pa jud sa init o di ba solve ang atong pamahawan ni ugma. Nangita na tagkaplastaran aning atong gibulad diri ra ni dapit sa among gitawag nga paril kay aron mahanginan og dili siya malandungan og amo na lang pud gilayungan ni papa ang mga gunggong diha kay wala pa man ni kaayo na uga kay gahapon ra man ni nato gibulad maong kinahanglan pa jud siya another day para ma-expose sa kainit. Pagkahapon pangga mauna ni ang itsura ang resulta sa iyang 5 hours siguro nga pagbulad. Pagkagwapa lagi kaayo labtingaw na siya pwede naman ning masud-an karong hapon pero kay ang akong giingon ugma man maong ugma na lang jud. Painitan pa ni natog usab pagkabuntag pero kaning mga gunggong nga naa sa sibot aw pwede na kaayo to isud-an. The next morning ato na pod gi-display sa kainit mga alas 10 sa buntag mao na ready na siya. Kay kami diri sa balay pangga 10 AM man mag-breakfast. Magkuha lang ta dihag sakto ra para karong pamahaw. Unya ang mahabilin aw ato ra nang pasagdan nga magbulad sa adlaw
hangtod maghapon. Nindot yun ning magbulad-bulad ta pangga kay sa panahon nga hangin-hangin or naa ba kay mga lakaw nga gusto kag instant, aw bulad ang sagot kay imo ra ning painitan og mantika nya imong ibutang aw dali ra kaayo. Nagkuha pod tag 5 ka buok gunggong diha kay mas nindot pod ning gunggong no kay crunchy. Pwede kayo nimong crispyhon kay makaon ang iyang bukog. Nindot kay ning naatay bulad kay dili man ni ma-expire murag wala man siguro ni expiration kay di man pod maabtan og expiration date kay dali ra makay maubos. Flexible man gud kaayo, pwede nimong utanan butang kamunggay or sa panga klase sa utan. Pwedeng isugba og karon ang atong pagluto ani is ang pagprito. Giuna jud nako gluto kaning dako kayo nga kitong kay naa na ni tag-iya. Ako kung magluto kog bulad ako sa nang painiton og maayo ang mantika ay pa nako ibutang ang bulad. Unya medium heat dayon aron dili siya masunog. Kay you know na dali ra man gud kay masunog ang bulad labi nag mga gagmay nga klase sa bulad. Anyways ako panggiingon pangga na ay tag-iya tong dako nga kitong og mao ni ang among hari si Papa Gimo. Naguna na pud si Papa og kaon kay naa ni siya lakaw. Nya akong gipangutana kung di ba siya ganahan og sawsawan o dili jud siya ganahan og sawsawan kay ang natural taste ra daw ang iyang i-enjoy. Unya karon pangga kay naka-ready naman jud ning atong pamahaw. Naghukad naman jud ko. Magpa dugay-dugay pa bata nga nagpaabot na ang pagkaon. Nagprito pud di ay kog itlog aron mapartneran ang atong bulad. Unya parisan pa jud og mais nga kanon. Solve kaayo. Dara pangga mga una ta. Yummy. Mat. Ikaw, Gelo. Dako kay kung iya, dako. Kamay lang ako. Aw. Ang gunggong ang iya. Inain mo kung Lami. Kamay mat. dili ka halo yung mama na natin. Dili ka on. Na. Gadira. Yummy. Yummy. Dito nga pa ang buhat na dito. Kamu lakap, natusod lakap. Oh no. Oh no. Oh no. Gil, hana, gil. Na. Big boy naman ikaw. Tabak na yan, big boy naman. Bumbong. Ikaw, ikaw. Last bite. Eh?